Sõudmine on kogu keha haarav liikumine, mis arendab nii aeroobset võimekust kui ka jõuvastupidavust. See on põrutusvaba spordiala, mis võimaldab tõhusalt põletada kaloreid. Sõudetsükli võib jagada 2 ossa, tõmbeks ja ettevalmistuseks. Tõmbe ajal tehakse tööd. Ettevalmistus on aga mõeldud lõdvestuseks ja järgmiseks tõmbeks valmistumiseks. Ettevalmistuse ajal tehtavad liigutused on suures osas tõmbele vastupidised. Kui te olete omandanud liigutuste õige järjekorra, on sõudmine lihtne tegevus. Järgnevalt tutvustame sõudetsüklit osade kaupa. Alustame tõmbe lõpust. Sel hetkel on sõudja jalad sirged ja ta hoiab käepidet kergelt vastu keha. Keha on kergelt tahapoole kaldu. Kael ja õlad on lõdvestatud. Pea on neutraalses asendis. Küünarnukid on viidud kehast mööda ning randmed on sirged. Seda asendit nimetatakse tõmbe lõpuks. Tehke kõigepealt ainult kätega väikseid tõmbeid. Hoidke keha paigal ja jalad sirutatult. Sirutage käed maksimaalselt välja ja tõmmake käepidet otse enda poole, kuni käed puutuvad kergelt vastu alumisi roideid. Sellist tegevust nimetatakse ainult käed sõudmiseks. Nüüd kaasake tegevusse ka keha. Sirutage käed välja ja laske kehal kergelt puusadest ette liikuda. Viige keha nagu kellal kella 11 juurest kella 1 juurde. Kella 1 juurde jõudes muutke keha liikumissuunda. See tähendab, liikuge kehaga tahapoole ja tõmmake seejärel kätega. Sellist tegevust nimetatakse keha ja käed sõudmiseks. Nüüd on aeg võtta kasutusele ka jalad. Sirutage käed välja, hoidke keha kella 1 asendis, kõverdage põlvi nii, et pink liiguks ette umbes 10 cm jagu. Seejärel tõugake jalgadega, viige keha kaldesse ja tõmmake käed otse vastu alumisi roideid. Nüüd võite hakata sõudma täispika tõmbega. Jalasääred peavad paiknema tõmbe alguses vertikaalselt ja keha olema kindlalt kella 1 asendis. Seda asendit nimetatakse tõmbe alguseks. Tõmmet alustades tõugake jalgadega. Seejärel kallutage keha tahapoole ja tõmmake käepide tõmbe lõpetamiseks vastu keha. Ettevalmistuse ajal korrake samu liigutusi vastupidises järjekorras. Sirutage käed välja, kallutage keha ettepoole ja liikuge pingiga ette tõmbe algusesse. Muutke need liigutused sujuvaks. Nüüd te sõuategi. Harjutage iga treeningu alguses 2–3 minutit liigutuste õiget järjekorda. See on väga hea soojendus ja aitab omandada õiget sõudmistehnikat. Pidage meeles, et sõudmine koosneb 2 faasist. Tõmbest ja ettevalmistusest. Tõmme algab tõmbe alguse asendist. Selles asendis on sõudja käed sirged, õlad ja kael lõdvestatud ning pea neutraalses ja sääred vertikaalses asendis. Tõmbe alustamiseks tõugake kõigepealt jalgadega. Seejärel kallutage keha tahapoole ja tõmmake käepide tõmbe lõpetamiseks otse vastu alumisi roideid. Seda asendit nimetatakse tõmbe lõpuks. Tõmbe lõpus on jalad välja sirutatud, keha kergelt tahapoole kaldus, õlad ja kael lõdvestatud ja pea neutraalses asendis. Sõudja hoiab käepidet kergelt ja randmed on sirged. Ettevalmistusel sirutage käed välja. Viige keha puusadest kergelt ettepoole ja liikuge pingiga sujuvalt tõmbe algusesse. Kogu liigutuste tsükkel on sujuv. Nüüd võite hakata omandama rütmi. Tõmme peab olema kiire ja tugev ning ettevalmistus vaba ja sujuv. Järgige sõudmise harjutamisel kindlat rütmi.
ideaalne rütm on 22–26 tõmmet minutis. Harjutades muutute osavamaks ja võite hakata treenima erineva tugevusega. Tehnika jääb tõmbetugevusest või kiirusest sõltumata samaks. Sisesõudmine on terviklik treening. Selle abil saab tõhusalt vabaneda liigsest kehakaalust ning olla igas vanuses terve ja heas vormis.